Ou te muai faatulou ai i le paia i lenei taeao. Masalo foi o lea ua outou faafofoga i le po anapo i le molimau o si o matou kaseni, ia le fetalaiga ia Putau Epati Fetalai, ia o ia lea sa fai ma sui o si o matou aiga i Fasitoouta i le po anapo. Ou te le toe taea la paia ma mamalu o lagi e fia o aiga Sa Tuala, Sa Tunumafono, ia aemaise foi o fio o le matua ia Fuataga, ia ma ona tafai, o le a le toe oo i ai se tala a le Falefitu i lenei taeao. Ae tau lava ina matou saua le va, ona o lea e tulituli le tatou taimi. O le amata sau molimau e puupuu lava i le soifuaga o Irasa, pei ona faaleoina i le po anapo le tele o molimau, sii lou lima taumatau e moni ma faamaoni mea uma. O le i ai o Irasa i lenei lalolagi ma ona faatinoga o mea uma i lana auaunaga i le Atua, e le gata i totonu o le matou aiga, o totonu foi o lona aiga i Amerika Samoa, ae maualuga ai ma faatumutumu le loto o Irasa, le aiga o lana tane po o lana fanau. Ou te faafetai i le tuafafine ona ua faailoa atu ai ia si o matou aiga i ona uiga tausaafia, fai mea lelei, tele le fatu, o le fatu lava faa-Fasitoo moi lava le teine lea. Tagata e tele le loto e le pelo lau tala. E muliga nisi tala ua ke le iloa po o a nisi tala e toe faamatala ai le lelei o Irasa ua molimauina, amuia foi Irasa latou. A o le igoa Irasa, ou te le malamalama po o le a le mafuaaga. Tatau ona silafia e le uso lea o matou mai Tutuila, po o se isi o latou ia o latou na mafuta mai loa ma Irasa. O le a le mafuaaga, ia ai o se igoa toelau pe a. Ia, ou te faafetai foi i le Atua, o le tagata lea ua maua ai le matou sootaga ma nai o matou uso ma tuafafine ia mai Amerika Samoa. Faafetai Irasa i lou asiasi ma lou faiaiga lelei, ana e le lelei, matou te le mafuta. E ui lava e le i i ai se taimi ua matou fai se matou tala ma le vaega lea ona o nei nofoaga e le i maua e mautu lelei se mea matou te feiloai ai, ia ae mulimuli ane, ia tatou feiloai. Faafetai i le Atua ua avanoa, ia ua fai lava e Irasa lenei avanoa tatou te mafuta ma feiloai ai. Ia atonu foi o le a ou alu atu ai i Tutuila aua ou te le i oo atu lava i Tutuila, e nofo i Upolu ae ou te le i oo lava i Tutuila, lea ua oo mai i Ausetalia ma Niu Sila. Ia ne i umi naua se faamatalaga, ae to lou pulou i le susuga i le faafeagaiga ia Sega ma lo latou aiga. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Faafetai i lo outou amanaia o si o matou tuafafine. Afai o i ai ni sasi ma ni faaletonu o Irasa i le tou mafutaga, e le pogisa le lagi. O lo o silafia e le Atua le tagata ma lana tautua ma lana auaunaga i le Alii, aemaise o lau lua mafutaga ma si fanau. Maua le matou tala, Sega, lau susuga i le faafeagaiga, pei lava ona tatou sua i le aso na tatou feiloai ai. Ia aua ne i e tautino faapea e le toe i ai lava sou aiga e toe faia. Aua ne i e tautino faapea i lenei aso ina ne i te i ua matou fetagisi uma atu ai, ae oo i le vaiaso lea toe fai sau faaipoipoga. E pule lava oe Sega, o le a le tulaga e oo i ai, pei ona ou fai atu, ua tatala i le oti le feagaiga. Moomooga mo si o matou tuafafine, Rasa, o lo o momoli mai alofaaga o si tatou tinā, aemaise o nisi o uso ma tuagane i Samoa ua le paau mai ona o nisi o tuatuanonoa. Ia, ona pasi atu ai loa lea o le mic i le vaega lea e fai mea ui o au e faapuupuu loa. Faafetai, faafetai tele ma le tatou tauliga i lenei aso. E a la pe aumai sau ata lena e viia ai le Alii. Ata! Ha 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 ha. Se i ata mai. E ese le smile, ese le ata, e fai lona leo. Se i ata mai la e viia ai le Alii. Ha ha ha. Faale-ataata mai tatou i lenei taeao. A le lomatua foi lea o Sarah. Ah, ataata lava Sarah ina ua faamanuiaina e le Atua. Ia, manatu o lenei itula, o le a ou le toe oo i tulaga faale Ekalesia, ia, faale-atunuu, ia, ae o le a fakatonu le malama, ma vili tonu le ifi a Maina, ia, e tusa ai ma le auga ma le faamoemoe o lenei aso. Ua uma ona folasia e le tuagane, ia, le matou oo mai i luma nei. Ia, o au, o lou igoa, my name is Nerissa Ulale Tavita. Ia, o au o le o le uii o le matou fanau. E matua le teine, ia e laitiiti foi le teine. Ia o le teine la lea, o le teine Fasitoo, ia ma le tamaitai Fasitoo. Fai sau tala i le ma mafutaga ma si ou uso. E i ai le isi ou uso, e le o gatotonu la ma ia le, le tasi o, o uso, ia ua le mafai ona paau mai i lenei aso, ona o le gasegase tuga le tino, ia ua le mafai ai ona auai mai i lenei aso. Ae talitonu le agaga ma le faamoemoe, o lo o auai mai lona agaga, tatou mafuta faatasi i lenei aso. Ia, leva ma na nofonofo mai le taimi na valaau atu ai ua uma le ola si ou uso nei, ou mafaufau lava po o le a sau tala o le a ou sau e fai. Ona o le mea ua tupu, ua alu lou uso matua, ua gasegase le isi ou uso, ae ua tuua na o au, ou te fealualuai i le lalolagi nei. Peitai ane, o lo o i ai tuagane, uncles, aunties, whanau, aiga, ma si ou tinā. Ma le faatasi mai o le Agaga o le Alii, maua ai lou malosi e faaauau ai tiute ma faiva ma galuega valaauina ai i totonu o le aiga, nuu ma le Ekalesia, aemaise lenei lalolagi ua tatou nonofo maumau ai. Ia, o le uso nei, tainane ia ou paia ma ou mamalu faale-Ekalesia, ia, o se tagata e faigata ia lou faamatalaina, ona na o taimi uma lava e alu atu ai i Samoa, taimi a o i o i Tutuila, e alu atu lava, e alu lava ma feaveai au. E oo foi i le mea na alu atu ai ina ua oo mai i Niu Sila, e alu atu lava ma au o le mea e fia alu i ai, e alu atu lava ma ave au ma Teo. Atonu o lo Ia, o se tagata e ese le loto alofa. I le ma mafutaga faauso, o se tagata e ese le fai uso, fai tuagane. E alofa i lou tamā. Sili atu lona alofa i lou tamā nai lo lou tinā. Talu nei ona alu o tuua e lou tamā le matou mafutaga, e tau le alu atu i o i Fasitoo. A ua alu atu e ese le mea e alu agai i ai. O le matou nonofo lea ma mafaufau, ua sili atu lona alofa i lou tamā, nai lo lona tinā na fanau mai ai i lenei lalolagi. O uiga ia e faagalogata ai ia i matou, o si ou uso nei. Matou nonofo i inei i Niu Sila, e o atu lava ma tamaiti. Ou te tau le sau i ai i aua o au ou te le iloa tele sau mai ai o i le west agai i le faaitu lea i ai, ae o atu lava ma le susuga i le faafeagaiga ma le fanau i o, e aso atu matou ma avatu sa matou meaai ma tamaiti. Tuua le mafutaga ua matou foi i Ausetalia, ua valaauina mo le galuega a le Alii, na loulou atu lava si ou uso, ona o le alofa moni. Matou tuua Niu Sila ma Ausetalia i le 2017, ou te le i toe oo mai lava i Niu Sila. O lea faatoa ou toe foi mai nei, ua 8 tausaga. E paga lea, ua feloai le loimata maligi. Sa ou faapea, e i ai se taimi ou te toe foi mai ai o faatalitali atu. A lea ua feiloai le loimata. E ui lea, e leai se failoto, e faia lava le finagalo o le Alii. Urasa, e leai se aoga o au upu e toe fai atu. Pau lava o lea lau susuga i le faafeagaiga Sega, ma le nofo i alo, o a ni faaletonu, o a ni sese i le tatou mafutaga, ia malu ave i fale i outou finagalo. Faamagalo mai le auauna, ia se tu ma se aga, o le tusa ma la outou silasila, ma la outou vaavaai, faatafea i luu le aina, ae tatou alo le tatou folauga mo lenei tausaga ina ia iu ma le manuia. Manuia le malaga a le uso nei, o lo o momoli mai alofaaga o le tinā ma le uso ia te oe le faletua o le faifeau.